je iyo nyai hundu pu yato gema kpere ka James akpela oshi uku baka ti hilenene kpae yen ti hilenene shembe jayan ti hilenene kula yo wen ti si ayeni yo mbate lumimi jiji otesim iyo hade diaga taluti mguvi jona dipo mo wa jon pato adipo nenge kule yo nyengbe ti pele kendi junjuno pami wa time saondo aondo shiza seni yo na gbedi ti jo kendi kila guduwa shinje anayima captain nene babia anayima hanim babia o itio kiti tondo olodun ya Joseph taka nache chayo bawo olodun ya gona apele kuma mi si tio tati bawe apele tichi akure yo gbe yo shengude asene ulaza me pe kakuke Gideon o kayu aywange bayemene penyai kume sanvi o tarutina o kakukembo ingire mimi o bavide toga pamba penya kajoli eondu isen shati tuti tayange mananana tutakitu nangu nianirito wayunda deme nonga pela oshidemia mama jimwe wa pele kase va kengile ondu yembe wa andike va kengile ondu eto tiwe kwe atalu tichi hanema o hingi wancha udeneno toto vie ni adene mekumbuwe kawe jinku welupa wewapa ile na ya ikune wangbe ayegba o ayegba kesi alaji o ayegba kesi ne ochun a mbati mano mama o olodun ya Joseph taka nache chayo bawo olodun ya gona apele kuma mi si tati bawe apele tichi akure yo gbe yo shengude asene ulaza vipe kakuke Gideon o kayu aywange bayene penyai kume sanvi utarutina o kakukembo ingire mimi o bavide toga pamba penya kaigoli eondu isen shatiye tuti tayangi mananana tutakitu nangu nianiruito
wayunda de minonga kwela oshidelia mama jume wa pere kase va kengile ondu yembe wa andike va kengile ondu eto tire kwe ataru titi hanema o hingi wacha udenano toto fie ni adene mekumbuwe kawe jinku elupa werapa irena ya ikunde wangbe alegba o alegba kesi alaji o alegba kesi ne ojuwa mbati ma ipata elemumbava otale wam tarumbava yekibogo patapa mengugungula ukali cholu tarumba etere cholu enda gbande pele mugemana tongwo yeme munzava kutotia chire tangu bayeme ne muwe chire tangu zanyola muya chire tangu taka zanyo temanya muya mela tuti shime watyo ayo meta esati erini mbatembe baturu kwasi pe ana kwasi uya pakela hangi diade luwa vuru pine gaya nengese olutongu ma utambu zayan tungu koruku nani upakuka tati gemanyola konga nande petaru tivulu ni ne mene tuti pechonga ken ile puse ken tu petuse ken pamire me mia katuru inai kaubela yanze komishinabu Kishurua o ungu kachina o komishinabu Kishurua o mopa kachina o meola tanata kipemlu la pa ivande nande se yana kpela lushaikona bazanongu gongu la kimbi uyase Chihegemba na se etolo sotwana tiyu ya ayasa shinudam mana yasu shaga shimbila mana yasa masema ido mamba olutochi ile kita plateu nangu alago yale nyeti dumabe batem ya toshi nengemi ukari bausu uyambatia kwa mishinabu kinshuru aweza paka sambu Dipoti gwana kagwa una kwane inyenge we president Babangida tindi uwenza ile president epine uyaka president kwane ne ugomete pambabunzwaga turuhengege Shima ipaza kesure gadea ashe kakuna jena
olozalo ikam komishina bushi makudiao kamwa ichipi abu November uta akpila oshiku baka gundu itianati yemi shinerugben ozamalo o maduguri ikakiriwa vatari wana abendi to tinguze ndiengi kamba no mama enguga tonguga nguga tonguga nguga tonguga kwane mama wangwa jundu na sigija aungu ya tutakango uti to manave Dominique jinga umbakolo tati nguzunwa lulu mkela faga kana gagbelu Amos agagbengu hane fega kwa esetido gao ate uti kamule uti jim Vambe uti kamule uti jim akinde uti gba shienu ye yo mba pati zulu elepe ya oje chila ahenda na kwaru jemba tuti veila awa kwa babunde vo tati tondu cho izata ho mvakuteri akpela oshiku bakamekumbu tiolumba etie jebu agundu Erivi ya otale nezega Erivi ya toru pandage Abuwe o ya nyumla erinitiga Baide kwalu changu ina changu Ina kusekemuna Gata tieke alusemba nongu chiwase une osu agbakela ochative yuae nemba neluti shinika uke aton pela fata yangnesi kaeri niti mbaya shache uru nongu wakpa Yopu unongu kwangise watale nemba fata kai mnengeme mevakpa mewaye gise malu ezegeya wevie shepa banwe wasu ukela sa kwa mayangega Pavini suensha Yeve la kashamiga Nengi awe Shawangu nume mubaba Apenti ne pangu banga Akwangomo Shika se pacha Kwa uyanim kala iwe Nyutianambe Wauyane kalaive ujukumba uwase Shinadese mbetoye Chayanti Mela chave panguru waimo Shinyakiyo ganveye Yandiwe mabai wa kondu were gida wana petio tiona lam de mashausu aminiti adi undere nana nena wanu kanvao abuba
Amineti o mama Mvakuteri Akwela o shiku Baka mekumbu Jorumba etie Jebu agundu Erivi ya o tale ne zega Erivi ya toru pandage Abuwe o ya nyumla Erinitiga Baide kwalu chongu ina chongu Ina useke muna Gato tiete make semba nongu Chiwase une osu Agbakela Otiati reyu ae Nemba neruti Shineka uke Aton pera fata Yangine wesi Kayeri niti Mbaya shache Uru nangu wakpa Yopu unangu kwa njise Watale nemba fata Kare mnengewe Memba kwa mewaye Njise malu ezegeya Wewie shepa Bainwe wasu ukela sa kwa mayangega Pavini suensha Yewe la kashamiga Nengi awe Shawangu nume mubaba Apemti nekpangu banga Akwangwamo Shika se pacha Wauyanim kala iwe Nyutanambe Wauyanim kala iwe Jukumba unwase Shinadese Mpetoye Chayamti Mewa chavi Panguru waimo Shimyaki yo Ganwe Yandiwe mabai Wa tundu Wele gida wana Kwetyo Tiona la mendi shausu Amineti Adi undele nana Nena uanu kanva o Abuba Amineti o Alegba o Chesikbo Kulegba nengemte Gemayo Mi tolumoye Kwa gemagba ma o shange Teneba o chesi Itinale tuwe gugu kao tusha Ayami pebi amtema Toti wende bangula Wendi waita ufava inje Ungu weshu pa ota Jaku benga Aboki wo kwa bula wachilwe Nede ubadi angu talaka eboko Kati tile Unyala nongu chongu Ashi chongu ni ungwa pamsuwe Unsuwe newe la desan shiga Onda zuwa madeni Shimli mesimba etie Zuwa mawaibi Agila ikwazi Wayunda utu Shatyomo chiminu zayemo Yande teru kwewe Anawasi miliam Kunde gwaka Shame dabula u Tabingomo Kune yo chita Atinda shwa yo ti Pangulia Kwa hembambe u Boni wamu Boni yungu
kune yo chicha ta shishi kuruku jagila olukan ishinya olukunanya yola kanyonu ma yavi mterine shinteri Victoria bana busua ugaka kende kelukun toti katambu bakende ya ashe Victoria timbu man ya toti katiyenuwe kakwa nimfe Orute bia nananzwa luzinda yo hebia paruna mamamba na o Victoria mbana mama kwa neta yoro inge mbagenge mbanjaga kalema avange ya utwe bia paru yuyu tativiti lankela mba fanyo tatoti wende wa tawe ya waipa shikwa kumabila mukuna me olu viyeme pe mbaka elemkela zaeba madani aga kaya mamine tie diwe waichile nemba kasua faye umbane nanzoya budanja achimi oyande yale shibenu semet yamao monlanga kakwa nefe orten bia nananzo luzinda yo hebia parona mamamba na o Victoria mbana mama kwa neta yoro inge mbagene mbanjaga kalema avange ya utwe bia palo yo tativiti lankela mva fanyo tatoti wende wantabe ya waipa shikwa kumabila mukuna me oru viyeme pe mbaka elenkela zaeba madami aga kaya mamine tie diwe waichile nemba kasua faye umbani nanzoya budanja achimi oyande yare shibenu semet yamao wela ngao mamo yo timtima mogange yum atinda shwatima mogange yum kauno betimamu anongu chongu madama shi chongu ngomo udende shagbindana ya yande ilam mtemvaya kondu pela pandi nyo even anongu chongu shizende wami mam wabula wachi wabulangu Mercedes mama tomba gene bakiliki atama nimbilemu azamu epetwa itivizua abeka Thomas de Gao nemisheti sitivinu bau iye tí a yóò tu aṣálágúnmẹ́ kú òchìrìrì tó ti
Uzaia Ieva Nao Mamo Yo tim mogange yum Atinda shwatima mogange yum Kauna vetimamo anongu changu Madama shi changu ngamo Uzendi shagbindana ya yande ilam Mtemivaya tondu pela pandi Nyoewe anongu changu Shizendi wahimam Wabula wachi Wabula nguwe Mercedes Mama tomba gene Bakiriki Ate manimbilemu Adamu epecha itivizua Abeka Thomas de Gao Nemiseti Sitivinubao Iye chayo zuwa shalagume Kuo chirili toti Uzaia Ievana Shimba bokia Bansumwenewe Kaloyo Faikba otombu Loyo Faikba otombu Guhanave Ovesina Kuajo Gotwenyi Yuvange Tomosu Ukarinzu levesikanu moe Tomasu shomoya teme ngubia Eomu wa kajo yungu Pekwaya na banga Meundu warungo yang yavigaya Meundu waru teri wagaya Meundu walu kwasi wine Kwate gaya wine Tio hembe nongu Pekula mo manami Nenge wine Dajo parele Shinenge jose Misa nenge kuchi Shintuwa esikere Guleli mato Ude uba uza kunjo Mnenge wanagu Mguwe shimana Mnenge juka Bia malaya Iwa gamansave Gemajimu Akakajime Vata unenge se Chotile dula va yem to tipe maino Kakwa ne fe Oruten bia Nananzalu zinda yo hebia parona Mamamba na o Victoria mbana mama kwa netawe Yuru inde mbagene mbanjaga Kalema avange ya Kutwe dia palo uyo Tativitila ekela Mba fanyo Tatuti wende Wende wane tale ya waipa Shikwa kumabila mukuna meoru Viye mepe mbaka Elenkela zaebao Madambi aga Kaya mamine tie diwe waichiri Nemba kasua Faye umbani nanzoya Budanja achimi Oyande yare Shibenu semet Yamao Wenlangao Kakwa nefe Oruten bia nananzo aluzinda Yo bia parona
mamamba na u Victoria mba na mama kwaneta yulu inge mbagene mba njaga kalema avange ya utwe biya paro yuyu tativitila nkela mba fanyo tsatuti wende tabe ya waipa shikwa kumabila mukuna me olu Riyeme pe mbaka elenkela zaeba Madame Yaga Kaya mamine tie diwe wa ichiri Nemba kasuwa Fayo mbani nanzoya Budanja achimi Oyande yari si benu semit Yamao When I go mama You team tima mugange yum Atinda shwatima mugange yum Kauno vetimamu anongu chongu Madama shi chongu ngomo Uzendi shajbindana ya yande ilam mtemwaya tondu pela pandi nyoewe anongu chongu shizendi wami mam kwabula uwachi kwabula nguwe umesedis mama tomba gene bakiriki atewa nimbiremo Adamu epetwa itivizua Abeka Thomas digau Nemisheti Sitivinu bau Yitwa yozu washalagume Kuo chiviri toti Uzaiya Yewa nao mamo Yo tintima mugange yum Atinda shwatima mugange yum Kauno betimamu anongu chongu Madama shi chongu ngomo Uzendi shajbindana ya yande ilam Mtemwaya tondu pela pandi Nyoewe anongu chongu shizendi wangi mam kwabula uwachi wabula nguwe umesedis mama tumba gende bakiriki ate animbilemu adamu epetwa itivizua abeka Thomas digau Nemisheti Sitivinu bau Liyechayo zuwa shalagume Kuo chivili toti Uzaiya yevana Shimba bokia Bamsuenewe Kalo yo fight bao tambu La yo fight bao tambu Guhanave o vesina Kua jau gwa chwenyi Yo vange tamasu Ukalinzu lewezi kanumu Tamasu shamoyate Mengubia Heo imowa kajo yongu Pekwa ya na banga Meundu warunjo ya vigaya Meundu walu teri wagaya Meundu walu kwasi wan
kwate gaya wan cho embe nongo pekula mu manami nenge wan dajo pare shinenge jose misanenge an kuchi shinduma esikele gureri mato ude uba uza kunjo mnenge wanagu mguwe shimana mnenge joka bia malaya iwaga mansawe gemajimu akakajime Nata unengese Jatile dulala yem Tuti kwembaino Yam wakishima yam me Jememe zao tuti Kwangu nyani weye Togema kwe Nia mbai tuya ne uchomba olu ashagba o akwangu weshiwe oludon we wola nanu wanke wange ben ladoga mzaye heavy awanyari mkem kwasi heavy amnanyari akundu ikundu ngon ken makpiranya kwa nevijo shikwa nedojo imilonia jime o jime kaka adugba nengerim zambe wazenke ba gwamo irim zambe Atire o atire nengerim zambe ya wai doma oru zending bang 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 go o ti ongu agbo taruti wiyemi mi kunde gwa orunji jajine gayati o ma bai atogata evi nji yandibde ayasukure shimila na chimi achimi nuzayen kuravande ngune mi kite pena achimi nebu gaya oimo wa mineti adi obadi kajingi me ono Gwanken kamo ese uruinge Kase gbadwa kwasi Situwa na ishi choi pengo na Wenya samodi mvande gbanuwa Pae kwasa dun ya ngulu jere pilayochi Gwamken nengen kimi Kwasi wan para kenge mo kimi Ashe son me kwasi ga Kwasa bunduye eshinyi Akpa chao Nyutana mbishimba tia me oru Bia jingomo ika kwa Nengele pae nengimbatia akundu wamba ile momi Pachaya miyaniti la nanami Kwasi wanka ubundenga Buda unamu aungonke Pamanatimi makimbila Pitato kau gudaka tabalukaji o mki paishongi atogaya oimu amsuave me olu to tela kwa bom suave tela na boki wa pitadule Wow malina kwe
Mzaku keji agba mkere toke cheku bakaya telamba ye mama kazeluva tolokwela ushikwe tela mkendi me olu mama Kashu. Gwanken kamo ese yoro inge kase gbadwa kwasi situwa na ishi choi pengwa onai wenya samodi mande gbanuwa pae kwasa dun ya nguru jere pilayo chi gwanken nenge kimi kwasi wa para kenge mokimi ashe son me kwasi ga kwasa bunduye eshinyi apa chao ni utiana mishimba tiame olu bi agingomo ikakwa nengere pa nengimbatia akundu wamba ile momi Bachwaya mi anintinga nanami wasiwanka ubundenga buda unamo aungwanke bamanatimi makimbinga pitatoka o budaka tabalukajiu mki Baishongi atogaya onwo wa msuave meolu to tela kwa bonsuave tela na boki wa pita dule wa umale na pe nzaku keji agba nke to kecheku bakaya tela mbaye mama kazeluva tolokwela ushikwe tela mkendi me olu metelu tonguga paji ya miwa unamo kwasi manutimi monengi olohumbe shugaya tsetsewe ayila mugadim zendineve mshe onda ayila moto datu shangu neko wondu ninanga umompo paningolo bejimba veruyo ngwa jingi icho oba mo wamde demonu gba ishimanyi o Msu iwambe ila zinda maerinju Ntamali vama wano mso Nyamu ikanyi erintwa Meolo tangu ya otinga Gemazagwe ishikine Wanakpenye nyamu chavikwe wama Erimarune shio ya nana namanya Ijaza wa papo Shimekura kuchachi ya nana Bra isha dwavange moru yuma Tima ya me Jememe zao tuti Kwangu nyani weye Togema kpe niya mbayi toya ne uchomba olu ashagba o akwangu eshiwe oludun we wala nanu wanke wange ben ladoga mzaye hevi awanyari mkem kwasi hevi amnanyari akundu ikundu ngon kengema pelanya kwa nevijo chikwa nedojo emilo ni ajime o
jime kaka adugba nengerim zambe wanzenke ba gwamu irim zambia Chwatire o dola nengerim zambe ya wai duma oru zending bang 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 go o tiangu agbo taruti kuyemi kunde gwa olunji tabi mama kunde gwa olunji injaji ne gaya tiolo mabai atogata nji yandide aya sukure shidemilana chimi achimi nuzayen kula vande ngune mi kite pena achimi nebu gaya oimo wa mineti adi obadi kajingi me one Gwankem kamo ese uru inge kase gbadwa kwasi situwa na ishi tyo ipe ngwa una wenya samodi vande gbanu wam bae kwasa dun ya nguru jere pilayo chi gwankem nenge kimi kwasi wa para kenge mokimi acheve som kwasi ga kwasa bunduye eshinyi apa chao ni utana bishimba tyame oru biya gingomo ikakwa nengele kpae nengimbatia akundu wamba ile momi batwaya miyanitila nanami wasi wanka obundenga buda unamu aungonke pamanatimi makimila itatoka ubudaka tabarukaji mki paishonji atogaya onmu wamsuave mwaru to tela kwa bom suave tela na boki wa pita dure gwa malina pe nzaku keji agba nke tokecheku bakaya telambaye mbawa kaseluva tolopela oshikpe tela mkendi me oru mama gwankem kamo ese uru inge kase gbadwa kwasi situwa na ishi choi pengo na wenya samodi vande gbanuwa pae kwasa dun ya nguru jere pilayo chi gwankem nenge kimi kwasi wa para kenge mokimi acheve som kwasiga kwasa bunduye eshinyi apa chao niuchana mishimba tyame oru biya gingomo ikakwa nengele kpae nengimba tya akundu wamba ile momi batwaya miyanitila nanami wasi wanka obundenga buda unamu aungonke pamanatimi makimbila itatoka obudaka tabarukaji mki
paishongi atogaya oimuam suave meoru to tela kwa bom suave tela na boki wa pita dule wao malina kpe nzaku keji agba nke sokeche kubakaya tela mbaye mbawa kazeluva tolopela ushikpe tela nkende me olu eteru tonguga paji ya mwa unamu kwasi manutimi monengi olohumbe shugaya tete ayila mugodi nzendi neve mshe onda ila moto datu shangu neko wundu ninanga umonko kwanengolo bejimbaleluyo ngwa jingi cho obao mwande demonu gba ishimanyiyo mso iwambe yila zinda mbaerenju ntamale vama wanu so nyamu ikangi erimta meolo tangu ya otinga nzema zagbe ishitine wanakwen ye nyamu chave kwe wama eringberi ne shio ya na manya ijaza wa papo shimekula kuchachi ya nana bela isha dwavange molu yuma ugosu oimo wandengu kachina alalume baza kune yame kana azaverim kuterim tuti ugosule gwasutinu wakpa bila yonge yum sembanimba shingu enyalega aonda wasimya gemajime kaka adubangu vano jime vafi moikondu yuengi igbi tongula menanim yae twatire dula oimo wa ma ya sembe ne wa ngona pa sembe pene tire huani ya ape kwa no sitino baye wama twayamba timi ke wakao ishimanyi wanu benazwa isangu tule buwa emuwa obadide nyamba bubuwa sitivinu bau mkumbulu tia yalwa pakela zamu zwaga inyam pakam ibame kagwata edwame yembolunu maduburi omuwam chaka misaki aki magemba meruhini meungwana ukariga yanakuma oimowam Joseph Gembo ape oimona ile alaga yan pijo tindemi meruhile inji nduwe msudauda jude nduwe msu kalem babo mowenlewe janlambe ubae mowenlewo mamo kasho ngwama ishimanyi wanu benazwa isangu tule buwa emumba
Obadide yan la bubuwa sitivinu bawo mkumburu tia yalwa pakela zamu twaga inyan pakanta ibame kagwata edwame yembulunu maduguri oimuwa chaka misaki aki magemba meruhini meungwana ukariga yanakuma oimowa Joseph Gembo ape oimonaire alaga yan pijo tindemi meruhilenji mduwe msudauda jude mduwe msu kale babo mowenire janambe o bae o mowenire aruno waba anaya waengande kungwangomo mingiri kwa nevana bunde son ugba nguvi udawa na juku gemavi yao mowa muti de gbazanyo biama chavi kondumba adi mba ungwa teu de baia vindi kendi ngwa na uadiri yen kulachu ya ulukaje siwayo ulukaje siwayo avere yo gbirini yange me valu gangan pa metaya me bule bupa ipa imbisho o tesi yange gaton pa imbishi matika ipanu magwa panu lo onda no ne ula afata oimo wangu pa ingbana nyama ombu ya embu vae yogbo kutom nege tom yange me bule buna ugosu oimo wandingu kachina halalume baza kune yamu kahena azaverim kuterim tuti ugosule gwasutinu wakpa bilayo ngeyum sembanimba shingu enyalega aonda wasimya gemajime kaka adugbangu vano jime vafi mokundu wengi igbi tungula menadim yae twatire dula wemo wama ya sembe ne wangwa nakpa sembe pen tire huanilia ape kwa teri no sitinu gbayeye wama chayamba timi ke waka ishimanyi wanugbe nadwa isangu tule buwa emunla obadide yamba bubuwa sitivinu bawo mkumburu tia yalwa pakela zamu twaga inyan pakanta ibame kagwata edwame yembulunu maduguri omuwa chaka misaki aki magemba meluhini meungwana ukaliga yanakuma oimowa Joseph Gembo ape oimonaire alaga yan pijo tindemi
mero ile inji mduwe msu dauda jude mduwe msu kale babo mo wele jan ambe u bae o mo wele mama Ishimanyi wanu benadwa isangu tule buwa emuwa obadide nyamba bubuwa sitirinu bawo mkumburu tia yalwa pakela za motwaga inyampa tam Ibame kagwata edwame bolonu maduguri omuwa chaka misaki aki magemba meluhini meungwana ukariga yana kuma omuwa Joseph Grimbo ape omona ire alagaya pijo tindemi meru hilenji mduwe msu dauda jude mduwe msu kale babo mowenile janhambe ubae mowenile aruno waba anaya Waigande kungwangomo mingivi wanevana bunde son uba nguvi udawana juku gemavi yao mo wamuti de bazanyo biama chavi kondumba mbanengwa Seu de Bahia, vindi, Kendingwana, o adiri, yen kulatio, yauluka, James Wayo, Oloka, James Wayo, avere yo girini, yangeme valu, gang, pametaya. Mebule bupa ikaimbiso otesim yange gaton ikaimbishi mateka ikano magwa banolo anda no neula afata onmo wangu pa ingana nyama ombu yalenguva yogbo kutam Nege tan yange me bule bu na Walon wananga Gise no ke anya ke ya jendi Eno ke ni ai ondu yumya Anya ke chia enyi analagaya hiya usuya akana kyale euse hiya o zegben isembugene niya nonke yo nazawe kwala nyanke zabendi shaunduna akana unenge pau hiyaga Ntima mongo we Dokta tom nege tom gaji Atom ki tumi olu Wanava Vele tumi olu Shimi o shan sombu ngwa Shimi o shan sombu ngwa Kwane nu ki akpe Ifiarim nani wakpa Mbum to gege manim salum ma yo inama to de kenemba kirito sakya ka hana inadense nyaka ve Joseph Grimbo ayo nyaka ve wanadi
Bakwane gande mbeto ye gembo kabo kiwo Yakubu suma Gushinya kula kama mawan Sicilia wan muenya kula Obadio imuwengu bien Toka o karitemo Walang wananga Gisenu ke anya ke ya jindi Enon ke nya ondu yumya Anya ke chia nya nala gaya hiya usuya Akana kyalen eusi hiya u Zegben nasembu gene ni ya Non ke yo na zawe kwa la nyamke Zabendi shaonduna Akana unenge kwa uhiaga Mtima mongo we Doctor Tom nege Tom gaji Atom kito me olu Wanava Bele to me olu Shimwa shansombu ngwa Shimwa shansombu ngwa Kwani ke akpe Ifiarim nani ngwa pa Mbum to gege Manin salum mayo Inaman to de kenembakiri to Sakyaka hana inadinsi Nyakave Joseph Gimbo ajo Nyakave wanadi Bakwane gande mbeto ye Gimbo kabo kiwo Yakubu suma Shinya kula kama mawan Sicilia wan muenya kula Obadio imuwengu bien Toka o karitemo Mwala toloti kinya waka Mtenwe to waka Shakalo anywe kuka Zanana venjaneve Mluye wesiye mbana Bosu wa ugaya wan shishima wan tie chavu Balu yewesi Tanhene shima Mnongu kwa utiwe juku Vidoa yo ilununga Vishava matanduwe ma Antonie biuse Antonie biuse Abi ueduwe telumu genyi egwa Vesoala veje uvine Mengwa degeche shazwala Atolo ti mwane Nemten wenwe kuka Shiwasitanyi Gemananu nenengepa Manda yem vandelum didoga Iti edio mo wa mineti Nemba mo ae Bakebo kompe Mezaire tuwe Bubu mezasu Mamangwa mungunyi Dunia O shalu wangava Ya kwane fu Yo kumbule chika Shimenenge o tambu Igbalum shime kamba tiye Mesi bile gilangu no Mama Mwala toloti kinya waka Mtenwe to waka Shakalu anywe kuka Zanana venjaneve Mluye wesiye mbana
Bosua ugaya wam shishima wa ite chavu baru yewese tawene shima mnongu kwa uti wejukun bido ayo irununga bishava mata nduwe ma Antonie Biuse Abi ueduwe veterumu genyi ego vesola veje uvine mingwa zegeche shadwara atolo ti mwane nemtenwewe kuka shiwasetanyi gemananu nenengepa Manda yem vandelun didoga iti edi o mo wa miniti lemba mo ae bakebo kumpe mezahire tuwe gugu mezao mamangwa mungunyi zunia o shalu wa mava ya kwanefu ya kumbule chika shimenenge otambu igbalumu shimbe kamba etie mesi gbile gilangu chamchi chamga jonga ngupa zayolu shita wola zanana Moya hileme pajon vakafa Tihingi kiansa ukari mo keleni chimbi Mawuha sekila Jon vakangi se uzao la meveto Jon mokpan zao la meveto Ti sezua Amimi nengeseya Tolu kuwa kumfaga Akbele Orushitile o Akume tangu taka me oru Kwawanyanke nemba numuiwa Nemba nenge paka kele anyanke vido yumbanume Yankane ke la kanibeze manenguke ikiyavewe Yula o Yanyo orukuna mokiyavewe Anyama kolu yanengulu Kwala wananga Gisenu kiwe anya ke viajende Enu ke nya undu yuya Anya ke chia enyi analagaya hiya usuya Bazire na ekalen euse hiya u Zegben Nasambugeni niya Nonke yo nazawe kwa nyanke Zabendi shaonduna Shikana unenge pa uhiaga Mtima imongowe Dr. Tom Nigi Tom Gaji Mtima ve wanava Bele tome olu Shimi wa shansombu ngwa Shimi wa shansombu ngwa Kwaninu ke akpe Ifiarim nani ngwakpa Mbum to gege Manin saluma Yo inama To dekene baki to Sakya ka hana inadisi Nyakave Joseph Gembo ayo Nyakave wanadi Pakwane gandi mbeto ye Gembo kabo kiwo
Yakubu Suma Goshinya Kula Kama Mawa Cecilia Wan Muenya Kula Obadio Mu bien Toka o Karitin mo